Bia kä mal kä Nuer Online TV kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuakä kä nath in kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr ban liŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn lɛr gui yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ kä jɛn video ɛmɛ. Banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ liŋ kɛɛl. Go̱r kɔn ɔ dee kɔn mɛn dan lɛr rɔɔdɛ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ dee kɔn ɔ liŋ. Ca lat ɔ kuäär ni Doctor Joseph Ŋuɛn Many Tuel cɔl ni diaal kɛ kui̱ mal kɛ mɛn go̱r kɛn ɣöö dee ben rɛy wecin wi̱ni. Go̱r jɛ gua̱a̱n ɣöö dee kɔn nyuak kɛɛl mɛn dan lat, ca lat ɔ jɛn cɛ jiɛn cɛ wä kɛ lɛr. Ban jɛ kulɛ liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔn liŋ kɛ jɛ. Go̱r ɔ gua̱a̱n ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ nath in kɔ̱kiɛn. Kɛ bi lɛr in kɔn tin ba no̱ŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bikɛ cua liŋ i̱ gua̱a̱th kɛ gua̱a̱th dan cik ben kɛ jɛ. Nyuakä jɛ kɛ nath in kɔ̱kiɛn, banɛ ruac ɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl. Cikɛ mɛn cia liŋ gua̱a̱th ɛmɔ kɛ thɛnydɛ, ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱n ɣöö ɛn ram dan ɛn la kuäär kiɛ governor Unity State, ɛ Doctor Joseph Ŋuɛn Many Tuel. Jɛn cɛ jiɛn ca lat ɔ jɛn cɛ wä rɛy wec kɛ lɛr, ca ruac mɛ ca lat ca lat ɔ jɛn ca jɛ guɔ̱ɔ̱r. Kiɛ ci nɛy ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ, cikɛ wä gua̱a̱th dan ti thi̱n kiɛ ca jɛ luɔr nɛy ti ŋuan. Ŋäc kɔn ɛ gua̱a̱th dan kɛ kɔr gua̱a̱th pay wä rɛy wec kä Unity wi̱ni cɛ tekɛ rual mi ji̱t ɛlɔ̱ŋ. Ɛn rual ɛmɔ wa ci kuäär ni Doctor Joseph Ŋuɛn Many Tuel cɛ jɛ lat wä nɛnɛ. Ɛ jɛn ni thiec ni diaal ɛn te rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ ɣöö dee kɛn mal dee kɛn ɛ nhɔk kɛ ɣöö dee kɛ ɣöö derɛ thil. Ŋäc kɔn ɛ kɔr gua̱a̱th dan SPLM-IO kɛnɛ SPLM-IG, kiɛ kumɛ South Sudan kɛnɛ kumɛ ruac kɛ ɛ Doctor Riek Machar Teny. Cikɛ tekɛ rual rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn ɛmɛ kɛ kɔr gua̱a̱th pay canɛ liŋ ɛn gua̱a̱n ɣöö tekɛ ti ŋuan ti codiɛn la̱a̱t ti codiɛn run. Ŋuɔ tɛmɛ ca lat ɔ ci puɔ̱nydɛ ɛn kuäär cɛ lat ɛn ɣöö nhɔkä jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee nɛy diaal dee na mat, nɛy diaal dee kɛn go̱o̱r ɔ bi mal bɛ ben rɛy wecin wi̱ni cɛ nɛy diaal cɛ kɛ cɔl. Ca lat ɔ nɛy tin kɔn tin ci jɛ lor ca wä kɛ nɛy ti jäl kɛ SPLM T-shirt kɛ nɛy ti kɔn tin guɔ̱r kɛ Salva Kiir Mayardit kɛ nɛy ti kɔn tin ci jɛ lor ɛlɔ̱ŋ rɛy wecin wi̱ni kä cɔl nɛy diaal ɛn ɣöö dee kɛn mal dee kɛn ɛ nhɔk. Ca ruac ɛmɔ ca jɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan go̱o̱r kɛ jɛn ɣöö dee mal dee te rɛy wecin wi̱ni. Lɛr County Commissioner, Honorable Stephen cɔalɛ Takeriak Dɔŋ, cɛ lat ɛn ɣöö tëëkɛ ni ŋuan lo̱ŋ ti cuɔ̱c kɛn a rɛy wecin wi̱ni, mɛn cuɔ̱c kɛn a lo̱ŋ, mɛn nhiam cɛ lar lo̱ŋ a jɛn ni duɔ̱ɔ̱p kiɛ dup tin kɔn jäl kɛn a rɛy wec cɛ lat ɣöö bec kɛn. Kä ci kuäär ni Doctor Ramadan la governor duŋ Unity cɛ lat ɣöö kɛn dup ti tɔ̱ ba kɛ rialikä, ce̱tkɛ mëëdan cɛ lat ɛn ɣöö mëë ɛ jɛn ni ba la duɔ̱ɔ̱pdan dee ben kɛ nyɔc, kɛ ɣöö nyɔc la na däk rɛy wecin wi̱ni. Cɛ lat ɣöö ba jɛ kap cuɔ̱ŋ kä dee dup tin kɔ̱kiɛn dee kɛ rialikä, ci kuäär ni Doctor Ŋuɛn cɛ jɛ lat ɛn ɛmɔ. Jɛ lɛ dan i̱ liŋ ɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ ɣöö jɛn cɛ jiɛn cɛ wä rɛy wecin wi̱ni kä thiec nɛy diaal kɛ kui̱ mal kä min go̱o̱r kɛn ɣöö dee ti thi̱n. Go̱o̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ naath kɔ̱kiɛn, jɛ lɛ dan i̱ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱o̱r ɛ ben ɣöö ji̱n bi subscribe kä jɛn YouTube channel ɛmɛ, ɛn bia tekɛ mal. Bye bye.